3, 2, 1. Ewch i guddio! 10 lleoliad, 8 o sêr Stwnsh ac 1 gêm guddio epic. Tic-toc, mae'n amser cuddio. Dim ond amser. Mae'n rili rhewi! Fi'n stryglo. Mae'n hopeless. I gael yma! Ewch chi! Y tro diwetha. 1, 2, 3, go! Leia'n cuddio ar dasgu bawb arall dod o hyd iddi a chuddio gyda hi. Ond neb yn llwyddo. Neb! Ble mae hi? Helo! Beth? A'r twist mawr wedyn bod Leia yn ennill ei lle hi nôl. Wrth i ni gyrraedd hanner ffordd yn y gêm guddio, dyma'r pwyntiau. Dwi'n nôl yn y gêm! Mor falch. Be da ni'n neud i mewn? Reit, wel, mae yna gwrs antur gwlyb a mwdlyd yn y goedwig fan hyn, iawn? A dim ni sy'n cuddio heddiw. Na, mae criw Stwnsh Sadwrn wedi bod yn brysur, de, yn cuddio hwyaid bach lliwgar ar hyd y cwrs antur. Chwadans bach. Chwadans. Mae yna chwadans glas, rhi pinc, rhi coch a rhi melyn. A beth sy'n angen i ni wneud ydy casglu'r hwyaid na mor gyflym a phosib, iawn. A wedyn mae'r tîm sy'n cael nhw gyflym yma yn mynd i gael 8 pwynt. Yr ail dîm yn cael 6 pwynt, y tîm sy'n drydydd yn cael 4 pwynt, a'r tîm sy'n ola dim ond 2 pwynt iddyn nhw. A mae eisiau chi frysio, iawn, achos mae'r tîm sy'n ar y wilod y sgorfwrdd ar ôl y gêm yna yn gadael ni. Tîm Mae rhaid i ni wneud yna, Jai! Ti'n gael y 2 pwynt nôl a Leia mi. Reit, ewn ni ffindo nhw, fe? Teimlo'n dda, mae partner fi nôl a ni'n mynd i smasho fe heddi. Fi'n gweithio ti, mae gennau deimlad da. Mae yna bach o bwysau does, da ni ar wilod y sgorfwrdd. Oes. Mae pethau fel cwrs antur, dyn nhw'n gryfder i fi'n bersonol, Jack, sa'n gofyn ti. Bron i bob challenge ni wedi dechrau, ti'n gweud, o, dyw hwn ddim yn cryfder i fi, dyw hwn ddim yn cryfder i fi. Mae pob comment yn negatif yn ddiweddar. Fi moyn bach o bositifrwydd. Fi yn positif. Wel, come on na dde. I fod yn onest, fi'n hapus bod fi'n mynd i gadael heddi oherwydd mae Jack, Cuddy, Jed a Leia yn enwedig wedi bod yn tynnu'r safon lawr fi'n teimlo. Felly, cael gwared o riffraff a ymlaen da gweddill y sialense fe. Cadw'r pros i mewn. Pa mor fach yr hwyed ma'n mynd i fod? Achos os i ni'n trial cadw'n sych a wneud yn gyflym, falle byddwn ni'n jyst yn colli'r hwyed yma. Mae briwsio'n barod y fi, so ddeith hwnna'n handi. Mi fydd angen llygad barcud i chwilio y hwyaid bach na. Maen nhw'n fach iawn, Jed. Fi yn cyfri arno ti i edrych am ein achos ti'n gallu gweld yma. Na fi, rili. Hopeless. Dyna ni yn mynd i fynd efo'i gilydd a da ni'n mynd i fynd am damni wrth yma. Mor agos wythnos diwetha, fi dal yn grac. So mae hwnna'n mynd i sbardun o'n i mlaen, yn dweud? Yn sicr. Come on! Eto, na i jyst gwrando i ti. Mae'n mynd i gweithio hyd yma. So os dwi'n dweud i chdi cerdded drwy'r pw y dafad na, ti'n drwyddo fo? Os ti'n dweud. Ideal. Fi'n gallu cerdded fel hyn, co. So falle bydd hwnna'n help i fynd o gwmpas rai lefydd. Ie, os ti eisiau trial efo la, cer amdani. Jed, just paid a gadael fi lawr, paid a bod yn rybys. Na i ddim. Just bydd yn wych. Fi'n... A'r un peth i ti. Achos dwi'n misio mynd allan. Achos fyddai'n grio os ni'n mynd allan. Oce. Right? A sneb eisiau gweld hwnna? Bydd ni'n ffain. Os dewn ni'n ail, byddwn ni'n... Ail. Ti di gosod y bar yn uchel fyna, so ni di gweld ail hyd yma. Cwrs antur yn y mwd yw'r challenge heddi, lle mae'n rhaid i'r tîmau ffindo hwyaid bach wrth daclo'r mwd. Jed, boi, ti'n barod? Leia, boi, fi'n barod, ti'n barod? Dyn ni'n mynd i smasho'r assault course ma! Mor gyflym a sy'n posib. A cofio'r hwyaid. Ia, cofio'r hwyaid pink, holl Nes i bron yn ngofio hwnna. Bach yn nerfus, mae'r hwyed ma'n chwthyn bob man yn y gwynt o fyna, ond siŵr ydyn ni'n iawn. Gobeithio. Dwi'n bach yn nerfus a dwi'n oeri bach a dwi'n rili mi eisiau cael y wyf na bod yn ola. Newn ni gael yn gret nawr os ni'n mynd yn gloi. Ti'n mynd gynta, ie? Ydw i? Ie, ti'n mynd gynta? Nawr bod fi'n agos i'r mwd a'r dŵr,
Fi'n teimlo hyd yn oed yn fwy nerfus. A fi ti'n iawn, Cari. O'n i arfer bod yn lifeguard. O, mae'n dda. 3, 2, 1, band a ti. Cyflym! O, ma' hwnna'n anodd. O, come on, ti'n gofyn trio fi. Fi yn trial. Mae Chadwr yn barod. Fi really ddim eisiau mynd mewn y dŵr. Really ddim eisiau. Dwi eisiau chdi. Un drod o flaen y llall. Un drod o flaen y Oh llall. my gosh, maen nhw'n tiny. Hwn yn fod rhy anodd i fi, t'mo. Be? Oce. Man, ti'n mynd â hwn nawr, Tess. Fi bach yn stuck Sa'n fan. drop o fe? Pictures bach! Fi'n mynd mor gofio yn chwasyn. Nawr chan arall. O, mae'n iawn. Mae'n rili rhywun, ddim yn licio fo. Sa'n licio golwg hwnna. Ti'n wedi, ni'n meddwl bod yn jeffrey tawdd ond dwi'n poeni fan. Oce, dwi'n cael chwadan. What a disgusting. Ti'n cael un chwad bach. Iawn, Lloyd, ynda? Go on, Fel y Jack. boi ar y funud. Ti'n rili dda. Yes! Go on, Hugh. Gan bwyll. Hwnna'n afiach. Iawn, come on, bant ni. Hugh, ti ar dan. Wow. Go! Un nesa. Yes, good boy. Pwyadau ni, ti'n cael e? Mae Davina. Ar ôl y wal, amser profi cydbwysedd. Down. Up, bydde. Ti'n dod, Car. Go, o bani. Rydeg. Fatha ballerina, boi. Oce, go! Hwna. Na, paid am i fi chwerthin. Ie, da iawn. Quick. Ti'n siarad dros dina fyna, ie? Da iawn, Cari. Rhaid fi. Cerdyn gros. Oce. Mae hwn yn job yn anodd efo GoPro, reit. Oce, go on, Lloyd. Hawdd. Lefri jobli. O, mae hwnna'n anoddach na mae'n edrych. Jack! Ti'n siglo fe! A fi, cwmpas, Come on! Pidwch angofio'r hwyaid! Dim hwyaid fyma. Come on, let's see what this one go. Ti'n siŵr? Lle mae'r chwiaid? Sa'i di weld un to? Oce, hoffa ni. Be, dwi'n ddim rhaid yna na? Wel, nes i ddim gweld un. Ie, cer. Iawn. Y dal dwi ar. 1, 2, 3. Hawdd. Nice, Hugh. O, diar. Na ti? Yes. Da iawn. Iawn? Oh my gosh. Come on, Leia. Yn gloi. Iawn? Ie. Ie. Beth sy'n nesa? Iawn. Fi'n dod. Hanner ffordd nawr, ond nesa, bydd angen bôn braich i ddringo'r raffau. Ware tro yma, yn y mwd. 3, 2, 1, band a ti. Mae'n rili rhywun, ddim yn licio fo. What a disgusting. Go on, Hugh. Gan bwyll. Roi. Pwyadau ni, ti'n cael e? Mae Davina. Ac yn trio ffindo hwyaid sy'n cuddio ar gwrs antur. Jack, ti'n siglo fe! Dim hwyaid fyma. Come on, Leia. Yn gloi. Mae pawb yn barod i daclo ran anodd ar cwrs. Y raffau. Spider-Man. Wel, fei. Ar y deg. Da iawn. Ie, da iawn, Beca, come on. Da ni hynna. Yes. Ti'n gweld hwyaden? Graba di chwiaden da. Na, sa'i di gweld e, to. O. Chwilo i fi. Haliw, da ni. Melyn. O, wyt ti'n gweld yn ei melyn? Ydw. Mae da fi. Fi'n stryglo. Fi ddim ei cad. O, da. Cadw rhan i bydde. O, boi, tan da ni. Da ni ninjas, boi. O, mae un job fan hyn. Be, ninja? O, chwadan. Os yna hwyaid ar gael? Na. Dyle. O, mae'n yn anodd. Ti'n gweld un yn rhywle? Dwi ddim yn gol chadan, na. Mae da fi. O, fanna. Dos di. Yn y bag. Chwadan yn bag. Oce. Iawn. 3 hwyaden. Diolch, sori. Reit, go. Aros mae gen i'r chwadan. O fan y bag. Yr chwiaden. Ar ôl y raffau, y twnnel tywyll sy'n nesa. Hoffa ni. Da ni'n mynd trwy'r pi. Iawn. Ydy o'n hyn? O, mae soi ddim yn mynd i'n wlyb nawr. O, dim ond, oce, just dos. Da ni'n mynd i gael llais. Go on. O,
Socsen! Socsen! Oh my gosh! Dos, Jet! Unig mor! Ie, da iawn. Os ti bach yn sychedig, a ti gafod o ddŵr o fan hyn, co? Dwi'n splasio fi nan! Hiw, ma fan hyn! Brad, ma fan hyn! Syth lan. Barod? Ia, awe. Te. Oh my gosh, mae'n mynd mlaen am fi! Chwadan! O, da iawn. Rai lan mynd. Na, hwnna'n horrible! Beth ydw i? Yn ni lan fan hyn ara. Mae'n gadws! Fi'n mynd o'r gyfnod mae'n gallai! Dal i fynd, ti'n neud yn bril! Ti'n neud yn wych! Chwadan! Be fi'n mynd? Leia! O, ti'n ffyn gwir? Nes i eibio hwnna, come on. Stretch ola. Ie, dyma'r sprint ola. Ond pwy yw'r cyfle yma? O'n i'n gweud sy'r trad ma'n helpu. Rhan o adeg! Dwi dal methu gweld yr hwyad yn eich edrych yna. Dyma'r chwadan. Sa'n gwybod. Hei! Hei! Le mae'r wyed? Le mae chwadan ni? Pan nes di yna? Da ni'n ei canol. Ai nôl o. Fara! Mae'n Stefan efo! Dyma'r glw. Dyna'r gloi. I cyrra. Hiw, pan ti'n gadw fi dod mewn, a wedyn ti jyst yn mynd mewn. Clwch! Be mae'r fe? O, fyna! Nôl e! Ble mae fe? Right. Amser chwarae drosodd, pawb mewn. Ti'n beth, fi'n credu bod siawns dyn ni i giro Lloyd a Hyw yn hwn. So ni'n rili licio bod yn positif am yr holl beth, ond dwi dal yn dod drosodd y sioc, felly na, dwi ddim yn meddwl nath ni ddigon i curo Lloyd a Hyw. Ys fe'n hapus gyda hyn, Hiw? Ei, os di traed ni i lib, fi traed nhw yn lib. Ond wedi traed y glib ni yn gyflod mach na'r traed glib nhw. Wnaethon ni cwpla fe, a na gyd sy'n bwysig, Cadi. A dim cwmpo mas. Dim cwmpa mas. A sy'n ni wedi gallu. Oedd i golwg yna ni? Joio! Gawn ni weld sut bydd hwnna'n effeithio'r sgorfwrdd. Y tîm cyfle yma ar y cwrs, Jed a Leia. Yna, Gareth a Becan cipio 6 pwynt. Lloyd a Hyw wedyn, 4 iddyn nhw. A 2 pwynt i fi a Cadi. Reit, pwy sy'n fwy am mwdlyd ta? Ti eisiau Fi, boi. Ei, nes i joio hwnna. Reit, digon o joio. Mae rhywbeth difrifol i drafod, iawn? Mae'n joio. Pwy? Yw'r tîm gwana? Pwy? Sydd wedi gadael ei gilydd lawr? A pa tîm sy'n gadael ei gêm? Yn gynta, fi a Hyw yn amlwg dan. Dim byd i newid fyna. Yn ail, Gareth a Beca da iawn chi. Mae da chi 32 o bwyntiau. Yes! Dim ond 2 bwynt sy'n gwrhannu'r ddau dîm olaf. A'r person ar waelod y sgorfwrdd bydd yn gadael y cystadleuaeth, iawn? Felly, yn pedwerydd, gyda 26 pwynt yw... Jack a Cadi! Chi off, boys. Chi sy ar waelod y sgorfwrdd ac mae'n amser am gawod oer i chi. Mae eisiau ni fynd i olch chi. Allwch chi aros yn fodlyd. Ei, tyra, boi. Wel, mae wedi bod yn pleser gweithio dy Cadi. I fi'n darllen hwnna'n iawn. Come on, Dde wedi fi gael cawod oer na gweithio dy Jack, Y tro nesa! Don Hyw! Cwchan y fryn! O, no! Sa'n gweld i mi ar y wig ma? Quite spooky, dwi'n Aros deiti. Serious nawr.